38 iseggasen ayakini i ɣ-yeǧǧa wudem-akini icebḥen, ad t-irḥem Rebbi, Ccix Ɛebḍella u Ɛebḍella Lḥar Ufella, la famille Belqasmi, taddart Ayt Mizar Buzgan, wakini d baba, c'est mon propre père, yiwen urgaz lɛali, u ma ur tecbiḥ ara deg-s, le calme-ines, l'éducation-ines, mais quand même, c'est une référence i nekki akked wid yettilin. Ccix Ɛebḍella i ɣ-yeǧǧan 38 iseggasen ayakini, le 13 janvier 1988, yewweḍ leɛfu Rebbi di Tisemsilt, di Burǧ Bunɛama, anda lliɣ xeddmeɣ, yella yid-i dinna. Donc, i Burǧ Bunɛama, ad t-irḥem Rebbi, leɛmer-is i teswiɛt-nni 71 iseggasen di leɛmer-is, yeǧǧa-yaɣ, mi nekkni ur t-nettu ara, nettader-it-id kul lweqt, kul mkan, nettawi-t deg wulawen-nneɣ, deg uqerray-nneɣ, yiwen urgaz lɛali, yettwassen di tama n Buzgan, i tudrin n Buzgan, Gad Ṣaleḥ, iɛedda Gad Ṣaleḥ Ccix, iɛedda Gad Tewrit, Gad Ɛeẓwan, deg Iḥiṭusen, i taddart-is akk-ya, ixdem deg Ɛeẓẓugen, ixdem di Fransa, ad t-irḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, Ccix Ɛebḍella u Ɛebḍella Lḥar Ufella, la famille Belqasmi, taddart n At Mizar, tɣiwant n Buzgan. Ad wen-ṭelbeɣ ad tṛeḥmem f ṛṛuḥ-is, nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt-nwen, s wayakini i s ara fakeɣ srid akini i wen-id-xedmeɣ ass-agi, di tṣebḥit akini.